Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 24 o'r cwrs mynediad. Dwi'n edrych ar gwrs y gogledd, ond os da chi'n edrych ar gwrs y de, peidiwch â phoeni achos mae'r egwyddorion, y principles, yr un fath. Felly, da chi'n cofio, wnaethon ni ddysgu sut i ddeud rhaid i mi, I must. Rhaid iddo fo, he must. Rhaid iddyn nhw, they must. Wel heddiw, da ni'n mynd i ddysgu sut i ddeud cyn i mi wneud rhywbeth ac ar ôl i mi wneud rhywbeth. Ac mae'n debyg iawn i'r rhaid. Felly, rhaid i chi gofio y treigliad, yr un fath. Cyn i mi gael brecwast, rhaid i mi gael paned. Cyn i mi gael brecwast, rhaid i mi gael paned. Iawn? Felly, mae'n oer heddiw. Rhaid i mi fynd allan, ond mae'n oer. Felly, cyn i mi fynd allan, rhaid i mi wisgo het. Ar ôl i mi wisgo het, rhaid i mi wisgo menig. Ar ôl i mi wisgo menig, rhaid i mi wisgo sgarf. A wedyn, dwi'n iawn i fynd allan. Pan dwi'n dod yn ôl, rhaid i mi dynnu fy menig. Ar ôl i mi dynnu fy menig, rhaid i mi dynnu fy het. Ar ôl i mi dynnu fy het, rhaid i mi dynnu fy sgarf. A dyna ni. Rhaid i mi, rhaid i ti, rhaid i ni, rhaid i chi, yr un math, cyn i mi, ar ôl i mi, ar ôl i ti, ar ôl i ni, ar ôl i chi. Ond, yr un peth, a rhaid, os da chi'n sôn am fo neu fe, hi neu nhw, rhaid i chi newid y gair i dipyn bach. Felly, mae Huw eisiau prynu crys newydd. Rhaid iddo fo fynd i'r siop. Ar ôl iddo fo fynd i'r siop, rhaid iddo fo brynu crys. Ar ôl iddo fo brynu crys, rhaid iddo fo wisgo'r crys. Ar ôl iddo fo wisgo'r crys, rhaid iddo fo olchi'r crys. Ar ôl iddo fo olchi'r crys, rhaid iddo fo smwddio'r crys. Mae Sian eisiau mynd i'r sinema. Rhaid iddi hi ffonio Llunos. Ar ôl iddi hi ffonio Llunos, rhaid iddi hi drefnu cyfarfod. Ar ôl iddi hi drefnu cyfarfod, rhaid iddi hi seiclo i'r sinema. Ar ôl iddi hi seiclo i'r sinema, rhaid iddi hi gyfarfod Llunos. Ar ôl iddyn nhw gyfarfod, rhaid iddyn nhw ddewis ffilm. Ar ôl iddyn nhw ddewis ffilm, rhaid iddyn nhw brynu tocyn. Felly, ar ôl iddo fo, ar ôl iddi hi, ar ôl iddyn nhw. Un peth arall, os da chi'n siarad am rhywbeth rwan, neu rhywbeth o'r blaen, dim gwahaniaeth. Felly, beth am Huw? Roedd Huw eisiau prynu crys. Mi aeth Huw i'r siop. Ar ôl iddo fo fynd i'r siop, mi wnaeth o brynu crys. Ar ôl iddo fo brynu crys, mi wnaeth o wisgo'r crys. Ar ôl iddo fo wisgo'r crys, mi wnaeth o olchi'r crys. Ar ôl iddo fo olchi'r crys, mi wnaeth o smwddio'r crys. Felly, rhaid i chi wrando ar y frawddeg i weld ydych chi'n siarad am o'r blaen neu rwan. A dyna ni. Felly, mae'n hawdd iawn. Jyst cofiwch rhaid i mi a mae cyn i mi ar ôl i mi yr un fath. Cofiwch, edrychwch ar ein adnoddau, resources ar-lein ar www.learncymraeg.cymru. Hwyl am y tro.